Hanya hai lamsuk phiroani ketale blogo. Tabu hingke ang dalbora sere tongo baksa karikha iko tai waiseri urikha tabu hingke koyango tongkho kwbangma serjaknai. Norok nai tungdi ani video no ang tini tamkhai norok no joto update rewui tongano norok nai simi tongdi skip ta khaidi. Hingke amo dalbora sermani pore ang mui songnai tamo mui songjakno naikina norok bo nugui mannai ang tamo song. Iko naidi sermang bwswk kolom tui wngui thangkha tabo hingke kaisa test khe naikrana bahai wngkha. Ba markheno thok ka sop wngui tongkha thok kwbangma urikha blaboni bagui thok kom khe khaikha hingke aswk thok lakamo hingke somrok bo ojo nongkha. Joto mosla mix khai rijak blaboni bagui hingke somrok bo thigai ni rikha iko naidi khai paikha tabo hingke kwchak kwchak khlaiui. Tabuk hingke to iko berma bwtui khlaina bagui berma som moso piyaj abo rewui rikha hingke kotogui tongkha hingke tabo yango chakhumani rok bosokno tei nog ni phantok no swnambai akonoi suwui naui paikha hingke tabo ang o jaga o rewui rinai tui kutung tui kotogui tongkha. Berma som moso rewui rikha ta swkang hingke tabo hingke risinai. Mo kotok lopsa kainoi karinai ang aswk muphon ya tamoni himale dalok rok no aswk muphon khe thokya. Tabuk hingke rewui risinai naidi yani mui bo markheno kotok saksuka hingke moso rok munkha 30% munkha swtui bai kisisa rewui rikha. Abo hingke iko mui se munui thangkha kotok lopsa kainoi munkha tamoni himale ang aswk muphon liya. Risom rewui rikha togui tabuk khai munpaikha hingke tini tabuk hingke to sarik jorasi wngui tongkha hingke sarik ni mai mui songui tongo ta ang tabuk hingke tam song himale naidi norok nugui mannai o jaga o hingke tok bukur yathek bokhorok abo hai rok joto mix khlaijak hingke bono rugui tongo ang tabuk som simi rwui tamo chanai himale bono tini mosideng khlaisa nai. Markheno chaya balok sukha omo hai mosideng rok tok bukur rok swngchajak tok bahan rok hingke ba tini hingke pai akonoi ko joto mosla sapului tongo ani logini ang khe moso rok tei tok bukur rok rugui rikha hingke bo tabuk mix khlai tongo oro jaga o tongo moso kwthang tei piyaj hasing tei som aswk no rwo hingke doniya rok tongkhai ba rewui mano. Markheno thoknai tini mosideng chaya bo balok sukha hingke tini khai chainai gana hinui painahaka hingke omo hingke to tabuk jojar majeda hingke wak bahan bai milok no songkha chwng thok rewui jojar maso hingke chanani nangpho hingke omo hingke to ama song paikha. Tini hingke to next morning tabuk hingke ang norok no mai chaui phunuknai phungni mai naidi tammui hingke miya hor ni tok bukur mosideng bai tak phungo hingke milok hontali khlainai paikha tabuk hingke ang maisa sinai. Miya ni mui barasi abo mosideng hingke tei kisisa tongmano abono tini chalaikha joni kisisa khlaiui hingke milok hontali khlai rikha ang phungni mui ba tai tamo hinui hingke riborok khai tamo songchajakno saimiyako.
Engke norok ano comment khlai saimano norok ani tam video nanya musung cooking video rok de nanya musung tei mukbang khaima rok da tei tam nanya musung norok comment no saimano engke ang norok no phunuknani try khainai ang je mansak norok sadi ano. Tabo hingke to ang thokjak suka marke na thokjak suka chawai tongo truk khlaioi sinong ni borok rok phe to chawai paikha hingke angkai nog ni samung humung paibiya konoi tabuk sana nachukjak norok ano mo haike no hamjamung reui tongdi like rok khai ribai ti tei subscribe rok khai ribai ti norok no asung no koimung norok no bagai ang tebo content kaham tubui damano ang try khlainai norok ano support himi khlai tongdi asung no norok no koimung hingke ani tinini samung rok bahai nangjaka norok kisa comment box o comment khainani tapok di. Next video o norok ni bagai ang tabo tubuano norok na singi tongdi ani next vlog. Sini Tripura to onek blogger bangkha aste hingke yuto borok no blog rok khlai di haino tongi ingya buri borok rok hingke housewife haino nogo tongnani sele rok hingke ba blog rok phano khlaima tongo ang hingke boi hingke to bahai ang to saimiya angkhai sele rok marke no angkhai blog rok khaina no aram nangjago hingke ang buni blog bo marke no naio naithokjago hingke ang mane aram nangjago ta blog rok hingke jotono ang hamjago jotono ang support khaio blog khainai rok no hingke ang nijibo ang hamjago omo hai khaimani omo to nijini tamcholi abo je phunugui tongo hingke olo rogo phano nai manno obo joto memories wngui tongrogo hingke ba angkha omo samung no belai chajago ang success wngthu wngyathuk tobo ang khai thana hinui uansugo omo kaisa ni emang tongmani hingke tabuk sukjaratui to success wngyakho aste wngani hinui kha khlaio norok ano support khlai tongo hingke ang salcha ang bo bui hai wngui mannai uansugo hingke norok ano support chimi khlai tongdi ano logi rwui tongdi ang mo blogger rok no marke no support khaio habo hamjago ang joto borok ni no blog naio Tripura ni wngthu tei bari ni wngthu ang joto no naio hingke ang bo borok haike no try khai tongo borok haike da kaham blogger wngui manno. Tini ni blog hingke to norok no ayang tlangi phunugui malia hingke tini hingke to nog ni simi no blog sinai tei chama ni simi no norok ani video nai enjoy khlai di kha khaio norok chajagani hinui. Omo haike no norok je khlaisa je aro khlaisa nagi thoksugo marke no thoksugo hingke ang je khlaimani rong no norok nai khlai nai norok wasuk try khai nai di marke no thogo. Tini hingke to ang norok no songui bo phunuka tei chawui bo phunuka hingke norok ani video no bahai nangjaka sadi comment no hingke tini video khaito sukjaratui nyong siwano hingke next vlog norok na singui tongdi norok ni bagui ang tamo tubui man norok no
je tobui mamani phunu gano content kaham tobui mankaba norokni bagui hinkhe ang to tabuk maya kochai bekha hingkhe bye bye.